77. Ovatsirani nkhani zipe no pazodi yake ndine Seed Traders Association lati laitanitsa mbewu yachimanga matani 250 yomwe ikusowa komanso kufunika kwambiri pa msika pamene dziko lino likukumana ndi ng'amba. Mkulu wona zamalonda ku bungweli a Supply Chisi wati mbewuyi ikuyembekezeka kufika m'masiku 4 akudzawa. Zambiri mulipoti ili la Winnie Luembe. Mkulu wona zamalonda ku bungwe la Seed Traders Association a Supply Chisi wati kuchoka pomwe nyengo yodzala inayamba mdziko lino pakhala pali kufunikira kwakukulu kwa mbewu kamba koti kampani zogulitsa mbewuzi sizinakwanitse kufikira mulingo woyenera. Monga bungwe la STAM kuzera mamembala ake tikuyesesa kuti pakhale mbewu zonse zofunikira pa msika. Panopa tinganene kuti popeza kuti anthu agula kawiri katatu mbewu zomwe amazikonda kwambiri mwina zasiya kupezeka kapena zikupezeka mwapo ndi apo. Komanso tikuyesesa kuti tibwerese mbewu zina kuchokera ku Zimbabwe moti tinganene mosimikiza kuti masiku 5 kapena 4 akubwerawa tikhala titalandira mbewu yokwana matani 250 yomwe ikhale ikugawidwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kumbali yake mkulu wa kampani ya Sidiko a Boyd Luwe wati pofuna kufikira mulingo wa mbewu kampani zayamba kuyitanitsa mbewu kuchoka mdziko la Zimbabwe zomwenso adandaula kuti zikukhala zovuta kamba kaziwawa zomwe zikuchitika mdziko la Mozambique. Chaka chinochi imene timapanga plan kuti production yathu ya mbewu sinaende imene timayikanizira tifanira kuti ng'ambaso yathu inachoka kwambiri ndiye panopa kuti tikwanitse zofuna za alimi athu tikumabweretsa mbewu kuchokera kunja. Panopa mu SADC region muno kumene kuli mbewu zoti anthu tingatenge ndi ku Zimbabwe. Posachedwa apa pomwe amayankhula m'nyumba ya malamulo, nduna ya zaulimi ya Samkawale inavomereza kuti mbewu nzochepa mdziko lino molingana ndi kufunikira komwe kulipo. Gulu la atsogoleri a mipingo lomwe likudzitchula kuti abusa okhudzidwa ladzudzula Archbishop Thomas Msusa wa mpingo wa Katolika pa mawu omwe ananena okhudza ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Chilima ndi anthu ena. Abusa omwe amalankhula ndi atolankhani ku Lilongwe ati zomwe ananena Archbishop Msusa sizoyenera mtsogoleri wa mpingo monga iwo alili. Mwazina iwo ati Archbishop Msusa analakwitsa ponena kuti Amalawi mpaka pano sakudziwa momwe inachitikira ngozi ya ndege. Winston Kaimila ali ndi ripoti. The religious leaders led by Dr. Hope Nkoma addressed the media in Lilongwe where they expressed their concerns on sentiments made by Archbishop. Mkulu woyendetsa ntchito za chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe Dr. Enoch Lodzo wati chipatalachi chikukumana ndi vuto la kuchepa kwa mawheelchair. Mawheelchair onjezera okwana 100 ndomwe akufunika. The religious leaders led by Dr. Hope Nkoma addressed the media in Lilongwe where they expressed their concerns. Akuluakulu pa chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe ati chipatalachi chikufunika njinga zothandizira odwala omwe akuvutika kuyenda wheelchairs zoposa 100 kuti chizigwira ntchito zake moyenera. Mkulu woyendetsa ntchito za chipatalachi Dr. Enoch Lodzo wati kutengera momwe zinthu zilili pano vuto la kuchepa kwa njingazi ndilofunika kuthana nalo msanga. Iwo anena izi pomwe gulu la ophunzira akale ku University ya Malawi linangapereka thandizo la njingazi pa chipatalapo. Winston Kaimila ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu woyendetsa ntchito za chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe Dr. Enoch Lodzo wati chipatalachi chikukumana ndi vuto la kuchepa kwa mawheelchair. Mawheelchair onjezera okwana 100 ndomwe akufunika. Mavuto ndi ambiri mukudziwa kuti ifeyo ma resources ngati maglove amene timafuna ochuluka chifukwa choti chipatala chimenechi kuti anthu athandizidwe mokwanira timafuna maglove ochuluka, masirinji amene timafuna ochuluka, mankhwala amene timafuna ochuluka. So tizinthu zambiri tili ngati chipatala chatsopano chikumangidwa uku cha cancer tikudziwa kuli zinthu zina zimene zikufunika kuti chisanathe titaziganizira malo kuti kodi mapatient azakhala kuti akamadikira kuti athandizidwe malo ndi ochepa.
chifukwa tikudziwa kuti tikadzayambanso khansa ija kudzakhala anthu ochuluka amene azizabwera. ndipo pakanali pano gulu la ophunzira akale a ku University of Malawi lomwe akulitcha Chirunga Alumni Group lapereka ma wheelchair asanu pa chipatalacho a 2.5 miliyoni kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu a gululo a Darwin Pangani wati thandizolo likusonyeza kudzipereka kwa gululo pofuna kuthana ndi mavuto omwe chipatalacho chikukumana nawo. Ganiza kuti tibwere ku Kamuzu Central Hospital chifukwa nyengo ya Christmas ino ndi nthawi imene timayenera tonse kusangalala, koma sizimalephera kuti pali magulu ena amene amakhala akupezeka kuti ali muchipsinjo cha matenda komanso mwina kukhala ovutika munjira zina. So zimafunika ndithu kuganizira kuwasangalatsa ena pobwera ndi zinthu ngati mene tabwerera ifeyo ndi gulu la ophunzira akale aku University of Malawi kumene timati ku Chancellor College tinazipanga organize kupeza ndalama tagula ma wheelchair 4 ndi ya anthu akuluakulu, imodzi ndi ya ana, ndi zimene tapereka kuti nawonso athe kukondwera nazo. Mwamva kale a Director General Dr. Enoch Ludzu akunena kale kunena kuti Kamuzu Central Hospital ndiyofunika mwina kuposa ma wheelchairs 100, ndi even 5 amene tagula ifeyo ndosakwanira, komanso atchula equipment ina imene kuperewera yofuna kuti igulidwe. Choncho ifeyo kuzipanga organize kwathu ndi kubwera tinafuna kuti chikhale ngati chisanzo chokuti azinzathuso ena amene anadusa mu makorido aku University of Malawi ndipo ali ndi kuthekera kwabwino athe kumvesesa kunena kuti athaso kupanga zolinga zonena kuti athandize zipatala zathu Malawi muno kuti anthu ambiri asamavutika. Atha kupezeka kuti azipanga organize agula mankhwala, agula ma wheelchairs, komanso agula equipment ina. Choncho ife tasangalala kuti tinabwera ku Kamuzu Central Hospital kukumana ndi the management team imene tapangira muziko mwambiri. Ndipo gulu la Chirunga Alumni mzamalonda a kampani ya Castel Malawi yati malonda mchaka cha 2024 ayenda bwino ngakhale anakumana ndi vuto lakusowa kwa ndalama zakunja lomwe linakhudza ntchito zake zina. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani a Thomas Mafuli wanena izi pamwambo opereka mphatso kwa omwe agwira ntchito ku kampani zaka zambiri. Kuti chakhala chaka mbali ina chooneka kuti zina zachitika ngati kampani tapanga takwaniritsa, koma tikhozanso kunena kuti pali zochuluka zimene tinalingalira kuti tikanakhoza kukwanitsa, koma mwina chifukwa cha zina ndi zina zochitika monga zokhudza mmene timagwirira ntchito zathu, kuti sitigwira ngati ndife kampani yoyima pa yokha, timagwira kampani molinganizana ndi zinthu zosiyanasiyana zokhudza za ikonomi ya dziko la khalati chovuta. Yes, but tikhozanso kunena kuti zabwino zina taziona tinakwanitsa mkatikatimu momwemo moyesetsa takwanitsa kukhazikitsa product ina yatsopano pa msika imene kutchulidwa Pombris, ndi timachitenga kuti ndi chinthu chimene titakonzekera naona kuti chatheka kwa ife ndicho chipambano chimodzi mwa zipambano zimene tapanga mchaka chimenechi. Komanso mbali ya zovuta zina ndi zina, nkhani ya zachuma, kuli nkhani za kuvuta kwa mafuta, kuli nkhani za kusowa kwa ndalama zakunja mmene timagula katundu ochuluka kugwiritsa ntchito ndalama zakunja, nawo pamene ndalama sizikupezeka moyenera zimakhalanso chipsinjo kwa machitidwe athu a ntchito zathu za tsiku ndi tsiku. Ena mwa ogwira ntchito omwe alandira mphatsozi athokoza kampani poyamikira kudzipereka kwawo. 30 years imene ndagwira zakhala zoti ndaphunzirapo ma issues ena ma mistakes amene mapanga ndaphunzira how mmene ndingachitire rectify, and teamwork yatithandiza kwambiri chifukwa timaphunzira from one another. Ndiye zimene zicha zimathandizira kuti umaphunzira zambiri kuchokera kwa nzako wa section ina and section ina, mukazibweretsa pamodzi mumamanga fundo imodzi imene ingathandizire kuti ntchito yanu iyende. Akuluakulu oyang'anira maphunziro mu mzinda wa Mzuzu alangiza aphunzitsi a sukulu za primary kuti achilimike kuti ophunzira ambiri a standard 8 aziwasankhira ku sukulu za boma za sekondari zogonera komweko. Mkulu wa maphunziro mu mzindawo a Boston Nkhoma wati ngakhale mzindawo unali pa nambala 3 pakati pa maboma 34 a zigawo za maphunziro omwe anachita bwino pa mayeso a standard 8, khumbo ndi loti chaka chamawa akhale nambala 1. Noah Nkubwi ali ndi ripoti.
ophunzira okwana 143 ndi omwe adasankhidwa kupita ku sukulu za sekondari zogonera komweko kuchokera ku sukulu za mu mzinda wa Mzuzu atakhoza bwino mayeso awo a standard 8 chaka chino. Mkulu wa maphunziro aku primary mu mzinda wa Mzuzu wa Boston Khoma ati kukhala namba 3 mwa maboma 34 amaphunziro sichinali chinthu chophweka, koma iwo ati tsopano khumbo ndiloti mzinda wa Mzuzu ukhale pa namba 1 kuposa maboma onse amaphunziro kamba kutumiza ophunzira ambiri ku sukulu za sekondari. Iwo alankhula izi pomwe amapereka mphotho kwa ophunzira, aphunzitsi, sukulu komanso mazona amaphunziro omwe achita bwino kwambiri pa mayeso a standard 8 a chaka chino. Tapereka mphotho kwa ana iwo amene akhonza kupita ku secondary school ndi ma A onse amene akhonza ma A tapatsa mphotho. Aphunzitsi amene akhonzanso ma A amene onse tapatsa mphotho. Mazoni amene achita bwino kwambiri kupititsa ana ku secondary school kamba form 1 tapatsanso mphotho. Ngakhala aphunzitsi amene achita bwino kwambiri kuposa anzawo tapatsanso mphotho. Ankhoma alangiza aphunzitsi mu mzindawu kuti achilimike ndi cholinga choti ophunzira ambiri a standard 8 azipita ku sukulu za boma zogonera komweko. Mkulu wa mphunzitsitsako a James Patrick Tembo alonjeza kuti ngati mzinda wa Mzuzu ungakhale pa namba 1 kuposa maboma ena onse amaphunziro adzapereka mphotho zikuluzikulu. Ndipo pamwambowu amwana wetu Stambuli ndi omwe awatchula kuti ndi mphunzitsi yemwe wachita bwino kwambiri mchaka chino cha 2024 kamba kophunzitsa ana standard 2 mwaukadaulo pogwiritsa ntchito zipangizo zopezeka ku madera aku midzi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Noah Nkubwi. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo ndine Chisomo Nyirenda. Tili ndi zambiri posachedwapa. Welcome to the Grand Business Park, Lilongwe's ultimate business destination. Enjoy up to 30% discount on shop purchases and flexible 5-year installment plans to own your dream shop. The Grand Business Park is a hub for success, supported by both local communities and tumizani mwana wanu malasanathe ku King's Foundation Private Schools Form 1 up to Form 4 malo adakalipo. Yanyamata tili ndi Boys Academy ku Nchewu ndipo yatsikana tili ndi Rose Girls Academy ku Lilongwe. Ku Lilongwe komweku kulinso yoyendera. King's Foundation Private Schools, the ladder to success. Osamavutika ndi makala ino. Introducing Malawi's first sustainable licensed makala, Kawandama Hills Charcoal. Makala osavuta kuyatsa komanso orulutsa utsi ojeba. Good for Mbaula, good for Brai, and good for Malawi. Burn responsibly. Together, we can protect Malawi's forest. Takulandiranso tionenso mitu ya nkhani zathu. Yo lalangiza achinyamata mdziko muno kuti akhale ndi udindo oteteza achikulire m'madera awo ponena kuti ndikasupe wa nzeru. Mtsogoleri wa gululi Peter Mumba wati ndikusowa kwa umunthu komanso kutsutsana ndi mawu a Mulungu kunyoza achikulire powanena kuti ndi mfiti. Dzulo gululi linakonzera nkhomaliro achikulire 150 mu mzinda wa Mzuzu posangalala nawo tsiku la kubadwa kwa Yesu Khristu. Noah Nkubwi ali ndi ripoti. Wotsogolera gulu la chinyamata la St. Gideon Peter Mumba ati dziko lino likuyenera kuthana ndi mchitidwe woganizira kuti ukalamba umayendera limodzi ndi ufiti. Amumba ati omwe ndi achikulire pakali pano nthawi ina adali achinyamata ndipo achinyamata asamasokoneze ukalamba ndi ufiti. Sitingapitize zimene tikukhalira mweya tiyeni tisiye zimene tikupangasa. Ni zinthu zoti aliyense mwa ife mwazigogo pocheza nayo imodzi ndi imodzi ena manene ali ndi mantha chifukwa koma kukhalako achinyamata kamayang'ana iwo akumang'ana diso loyipa kwambiri andi mtima mwawo kukhala ngati china tsiku lililonse china chachita kuchitika kwa iwo mwazigogo. Iwo amalankhula izi
pa nkhomaliro yomwe gululi mogwirizana ndi hotelo ya Grand Paris mu Mzuzu anakonzera chikulire okwana 150. mkulona za malonda ku hotelo ya Grand Paris a Gregory Maulidi atanagwirizana ndi gululi kamba kuti akuluakulu ndi kasupe wa mzeru komanso nsanamira ya mtundu wa dziko lino. mlendo wolemekezeka kumwambowu Inspector Paul Tembo yemwe ndi mkulu wa polisi ku Zolozolo Police Unit wachenjeza kuti malamulo sadzalekerera wina aliyense ozunza kapena kudzudzula achikulire powaganizira kuti amachita ufiti. Tikudziwa ife anthu ambiri amanena zigogo kuti ndi afiti, amanena zigogo kuti amakhala involved mophunzana ufiti, chonse chija ndikunyasa koma ndi mlandu ndithu. Malmo Zodiac ndine no Nkubu. kusowa kwa malo ochitira operation komanso ogoneka odwala ali ndi zina mwa zomwe zikusokoneza ntchito zaumoyo pa chipatala cha Kapolo ku Karonga. mkulu woyang'anira ntchito pa chipatalachi Amartha Wandawanda ndiwo aulula izi pomwe gulu la anthu ogwira ntchito ku polisi MRA sukulu ya primary ya Khiwe ndi ochita malonda anapereka katundu ku chipatala cha Kapolo ndi atupere ngati mbali ya chisangalalo cha Christmas. Adam Zundaninge wadza ndi ripoti ili. Paziko lonse lapansi akumbukira tsiku lakubadwa kwa Mbuye Yesu ogwira ntchito ku nthambi yomwe ya polisi ya zamaphunziro komanso ochita malonda anakachezera odwala pa chipatala chaching'ono cha Kapolo komanso atupere kumene anakwanisa kupereka katundu osiyanasiyana. Komabe zinadziwika pa ulendowo kuti kuchepa kwa ogwira ntchito komanso malo amene angagoneke odwala ndi zina mwa zinthu zimene zisoniza ntchito za umoyo pa chipatalachi. mkulu woyang'anira ntchito za umoyo pa chipatalachi Amartha Wandawanda akupatula mavuto wa chipatalachi chilibenso malo ochitira maoperation kuchititsa kuti ziwononga ndalama zambiri chikamafuna kutumiza odwala ku chipatala chachikulu cha Bomali. ngati mkulu woyang'anira chipatala chimenechi taziona zinthu za mtengo wapatali kwambiri zimene kwa chaka chino ndiye kuti tikhoza kunena kuti sitinazioneponso zoposa chifukwa zakhala zikuchitika m'mbuyomu koma zinali zocheperapo. chaka ichichi ma stakeholders onse ozungulira ku Kapolo kuno anagwirana manja nkuona kuti tidalitse anthu odwala amene amakhala kuti asiya nyumba zawo kubwera kuno kuchipatala mosayembekezeka kumpezeka kuti agonekeredwa. Ameli Ngwila ndi mmodzi mwa odwala pa chipatalachi ndipo umo ndimene anafotokozera. ndachira bwinobwino pano anandisamala anandilandira mwachikondi ndikusangalala kwambiri chifukwa choti Christmas yanga yayenda bwino ndalandira mphaso ya mwana wamkazi. chipatala chaching'ono cha Kapolo chimatumikira anthu opitirira 76,000. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninge. timu ya osewera akale ampira wa miyendo ya dziko lino yalimbikitsa zokonzekera za masewero ake ndi timu ya Zambia loweruka likudzali pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. osewera akale amene amakhala ku Blantyre afika ku Lilongwe lachinayi kumene aphatikizana ndi anzawo monga osewera pakati odziwika Ernest Livewire Mtawali yemwe amakhala ku South Africa. wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu iyi Peter Kaira wati osewera aliyense akukonzekera molimbikira kuti adzapatsidwe mwayi osewera. apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. bungwe la ogulitsa mbewu lati laitanitsa kuchoka kunja matani 250 a mbewu yachimanga yomwe ikusowa mdziko lino pomwe kuli ng'amba. gulu la abusa ladzudzula Archbishop Msusa ampingo wa Katolika pa mawu omwe ananena okhudza ngozi ya ndege. chipatala cha Kamuzu Central akuti chikufunika njinga zothandizira odwala ovutika mayendedwe zoposa 100. World Bank ipereka ku dziko la Malawi 400 billion kwacha zopititsira patsogolo ntchito za magetsi. pezani zambiri pa